Monday marked the 77th anniversary of Japan's surrender in World War II. On this occasion, a private collector in northeast China's Liaoning province displayed a historical document, showing details of the event. The 150-page book tells the historical facts of Japan's surrender in South China's Guangdong province, with plenty of pictures, tables and figures. 这个资料就是反映的在广东的受降的事实。那么这张照片上是日军的司令官，就是田中久一，他向当时的抗日这个军人呢进行投降的这个场景照片。在整个广东地区，日军呢投降的人数，包含侨民，总计呢是47600余人。这当中呢，包含了在香港驻守的日军。那么我们可以从这个资料上，这些信息当中可以看到，当年的在香港的日军，也是向在广州的中国军人进行了投降。整个这一本资料当中呢，就是全记述了当时呢日军向中国军人呢投降的整个过程，从投降的准备工作，一直到投降的仪式现场，以至这个投降时日军与中国军人他们的这个布防的位置，以及收缴的日军的各种武器装备及人员的数量，还有分布的地域，这个非常详细以列表的形式展现了史实部分。A local expert has said that this document has far-reaching significance for the study of the Japanese invasion of China. 这部书一共有150页，120幅历史照片。因为呢，就是作为这个抗战历史的研究者和收藏家，对这方面的历史和史料，以及图片和文献档案，我们发现的这个很少。所以说它的意义对我们日后进一步研究日本投降史、中国抗日战争史都有极其重要的现实意义和历史意义。